Neta rok bai. Ang to sajung thangya. Thang kha khe tini malai malaiya, khana malai malaiya, amtwi mang gulai mang gulai mang thwilaio. Kono jora hwnkhe malaiya, malaiya khe kiphilwi ma phaio. Dalal salainai, o musuk dalal khaima hai. Amtwi rok, amtwi rok wngkha. Sabo bo aro uklogo sabo. CPM bo kebengo. Yang Congress bo kebengo. Delhi o khai sorkar Congress. O Delhi Congress no mwthangna rwnani khai Poschim Bangla ni CPM nango MP. Borok bo kebeng baiti baiti. A baiti baiti no kwrak khaina bagwi chwngno malainani riya. Dabi le rwna dura thak. Tini nokni borokni thansani phan bai. Tini jodi 13 jona MLA kwrwi khai, ADC jodi khomota phaiya khai, nono bo hai phone le oro mati. Greater Tipraland no thwidi. Ladakh o thwi tongbai khna thwiya kho. Master sang kha chaya tongmani. Tabuk phano thangwi nainai kwrwi kho. Bubagra le ghonta kaisa sikaliya. Hello, serikha. Pasa ma thanai. Aphuru khlai kha. Raja thokjak kha tang thang tong sla. Rang da sajak nang ho. Aro thangwi mai sano. Jatri pot. Kintu bubagra naidi, takhuk tei bukhuk song. Bo saichung no, o soita point demand no twiwi. Bo saichung no soi khaiwi, chukti wngkha aro sangbadik somoi khe phai mankha bo. Puila Bikash Debbarma, Shukla Charan Jamatia Nuatia, Bikal Rangkhol, nini yango je tongmani sabo chini joto leader rok. Kaisa kaisa khe twlangwi. Ang saichung agi bo sao, chini je somajpoti rok, chini hodani hoda rok, jotoni poramorsho joto bai phone bai kok sawi, tini bo chukti o thang. Bwswk neta bwkha kaham khe, bwtwi borok aswk bwkha kaham. Tini aswk jora twi twlangwi kendro, rajyo ebong bubagra Tipra Motha. O jaga o nari rikha rajyoni mukhyamantri, rajyo sabhani sodosyo totha prakton mukhyamantri Biplab Deb. Central ni kotor kotor officer kharnani kuno lama kwrwi. Obono riya hwnwi sanani kuno lama kwrwi. Bini bwkha bai srai srai khe chirikhogwi sangbadik soman khe loge loge no sara hayung borok nukha. Sai khna khe chini leader. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song. Ano bisi tisai kok sakai, pogwi thangbai. Thaiching je saka no, hai mutwi se, irai se, tini aswk sai mankha. Bejola. Boni bagwi regular program bo paiya, Delhi si khlaina tongma ba. Tini Agartala ni Dasarath Deb, Mukumu, Dasarath Deb, Dasarath Bhavan. Aro bo kaisa kotor program wngkha, aro chini joto Tiprasa rok twi Agartala tongnai rok, borok bo ekdom thansa, bubagrani rimai borok bo thansa, tao sari bahai hai meeting monai, advisor somoi bubagra bo narwknai. Amtwi rok khlaiwi sara Tripura o chwng to pass no, thai chini Komol sama hai, chini Mebar sama hai, chwng to pass no, kintu record. Bui bwswk ri riya saimanya. Onek so 10 ri no. 10 riya. 10 kono Bidhan Sabha kendro o BJP ni MLA, BJP ni montri ni elaka o jodi vote kom mankhai, kebo bichar khainai ya, borok borok bichar khainai. Ei salni. Borok bai borok se, borok bai borok se sasti manai bong ayang Delhi o. Borok se tei tais tangjak bini sai. Kitab chwngbo tais mananai. Jekhane Tiprasa ni aroni joto yang vote kendro mane polling booth bai lekhao. Agi 200 jaga taklai 500. Agi 600 ma jaga taklai 800. Mane 99% ya phano. 90% vote chini Maharani Kriti Devi khum bubar khlaina nangnai khajani takhuk tei bukhuk. Aboni pore se jokhon result sheet Delhi o thang sogwi nang, ekdom kotorma bura phano khom khom. Amit Shah bo yang nani le, ang gora se khai tiri ni yang usuk boro. Abo nukhe no basa yes, best. Bahut achha ho gaya. Mane marattok. Emon jaga thang sogwi nai bo. Aphuru tai chini o chukti no tai kebo tai kasui manya, tai lerya, mari sinai. Jokhon nai naikha, 10,000 vote bisi manwi pass khaio. Ya, bubagra sama hai. Gudok ni khaya, ni sim seda bo. Amti hai. Ya, boni bagwi joto khajani takhuk tei bukhuk song phaidi. Thansani mari no. Tini BJP, IPFT, Tipra Motha, je tabuk je Tiprasani bisingo ebong somotolo phano borok porjonto ma saka thansa rally. O thansa hwnwi je kok samani. A thansa bongno je bokhorogo dai manmani. Borok je saka, sabka saath, sabka bikas, chwng kai samani sabka binas mani. Binas liya, borok sabka saath, sabka bikas ma khainai. Ek Tripura, Shreshtho Tripura hwnmani abo jaga ma phaisinai, bong bukhuk tino ma saka. Rang kom rikhai wngak. Rang rinai tabuk Delhi se. Nwng oro kisa, kisa rwkhai wngak. Khajani takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi o jorao no, jora kaham phaiphuru no borok thansa wngnani. Jora kaham phaiphuru no borok sisa lainani. Jora kaham phaiphuru no kwbang kwbang khaiwi borokno chwng khusi ma khainai. Aswk sawi no jotono taisa hambai rwui jora kaham.